Baibal kan rel hlan ah lunglawmhnak tawi te van chim ta ka duh ve. A hmasa bik ah sunglawi tukmi 2024 kum thar ni sunglawi dam le lawm tein a kan phanhtertu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cun lamhla lamnai in rak kan telpitu zumtu hawidawt nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hika lawng si loin online zong in rak kan telpitu nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kum thar nih chuahpimi lunglawmh thluachuahnak vialte pumpak le chungkhar nan dihlak cungah tlung ko seh ti kha van chim ta ka duhmi a si. Hika hin thawngthanhtu nih an thanh cang bantukin kanmah Khrihfabu lawng si loin innpa chakthlang hawikom dawt tete nan mithmai kan hmuh hna. Lunglawmhnak tampi kan nei. Cun khual a va um tami kan member chung in hawidawt zong kan sin nan van i pum kho. Caan zeimawzat chung kan sin ai ṭhen cangmi chungtel hna zong kan sin nan van phak ṭhan tik hin kan i lawm tuk ti te kha van chim ka duh i Siba nu te, Rachel nu te, Udar te hiti bantuk thawng thawng hiti bantuk kha kan i dirter hna lo nain kan i philh hna lo, kan i theih ko hna, kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh i pulpit cung biachim hi a har pah ca khan kan i tlolhmi hna nan um zongah kan theithiam ko law lunglawm tein kum thar kan phak ciomi tu ah khan i lawm ko hna usih ti kha van sawm kan duhmi hna si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuchun i lunglawmhnak chim tikah chim lo in pastor dirhmun in um khawh lomi cu kan Khrihfabu kong he pehtlai in a si. Christmas ni ah ka chim cang bantukin Christmas dam le lawm tein kan phanh i chungkhar tling tein Christmas kan phak khawh cu a sunglawi tuk tiah ka chim. Christmas le atu kar hmanh hi nan thinlung thla nan cam cio lai tiah ka zumh. Keimah pumpak zong thla ka cam. Bawipa kan saduhthah bantuk in a taktak in kum thar dam le lawm tein tlawttlau lo in chungkhar tling tein kan phakter ko ti kha kan thlacamnak a si. Tuzing ni ceu dawh kan phanh ah hin lunglawmhnak chim cawk lo a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan thlacamtu zong nih a cam bantuk in kan Khrihfabu chungah caan saupi dam lo in ummi hna kan u kan nau kan nu le an um tikah hin hi chungah hin Pathian nih a kan kilven i kum thar kan chuah tikah hin pastor dirhmun hrimhrim cun lunglawmh lo awk a ṭha lo. Zeicahtiah cun a luan ciami kum hnih thum kan Khrihfabu sining kan zoh tikah hin ngaihchiatnak kan tong ngaingai i Khrihfabu dang nih a kan timi cu ECBC cu nan thi tuk a kan ti. Khatlei kam cun capo lo nain ningzak hna khi si. Cutluk in a fak tukmi ngaihchiatnak kan tong i kum khat te le bang cu in person hika bak hin pali nih ngaihchiatnak hi vawlei in a kan ṭhen tikah khan thinlung a kekkuai tuk, celh awk a rak ṭha lo. Cu pinah COVID lio si cah khan Kawlram ah hika ruak pakhat kan hun chung hna Kawlram ah ruak pathum hna kan rak nei i pastor kan caah cun cung phlo tang phlo timi in kum hnih thum chung kan rak kal i cu chung vialte Bawipa nih a kan kilven i zumtu tampi thla nan rak cam, nan reh thei. Khrih dawtnak vel ngan tukmi thawng in 2024 cu kum hram thok tein thla nan cam kan cam cio bantuk in chungkhar kip tlawttlau lo tin Bawipa kan kilveng law dam le lawm tein kum thar kan phanhter ko ti kha kan thlacammi a si. Misual mi hna thlacamnak a ngaitu kan Pathian min thangṭhat lo awk ṭha lo. Chungkhar tling tein Bawipa dawtnak thawng in kum thar kan chuak hna. Vawlei cung a si cah lai lei tu ahcun kan dawtmi hna kan nu le kan pa kan u kan nau nih kan ṭhen ko hmanh hna selaw kan Khrihfabu chung te ah ruak i thlahnak le ruak i hupnak um lo tein kum kan chuah khawhmi cu Khrih dawtnak a si ko ti kha tu chun kum thar ni thengte a si caah van chim nolh lo in kum kho lo. Pathian thluachuah kha rel ko hna ti kha van chim ka duh. Kan Bible ah lut ko usulaw tuchun kan dihlak i ruahṭi ding kai thimmi Bible hi Salm 30 fung 30nak sala i mah Bible hi ka duh ngaingai nain sermon cun tuchun lawng hi ka tuah sarua tiah ka ruah. 30 khan ka duhnak zawn tete ka van rel lai. Dal 30 fung 30nak caang khatnak in ka duhnak zawn tete kha sau nawn in ka van rel lai. Maw Bawipa, nangmah nih na ka khamh i ka ral kha ka cungah diriam in na umter hna lo caah kan thangṭhat. Bawipa ka Pathian, nangmah sinah bawmhnak hal in ka au i na ka damter. Mithi khua in na ka kirter ṭhan. Khor thukpi chung i a vung kalmi hna sinah kaa tel ve nain ka nunnak cu na ka pek ṭhan. Nannih mithiang Nannih a mithiang hna Bawipa cu thangṭhat u. A thiangmi Pathian nih a tuahmi kha philh hlah u law amah kha lawm u. A thinhun cu caan tawite chung lawng a si. A ṭhatnak tu nih cun chan chung a nguh. Zan ah mitthli tlaknak um hmanh sehlaw zinglei ah cun lawmhnak a ra ṭhan lai. 11 khan kan van rel ṭhan rih lai. Ka ngaihchiatnak cu lunglawmhnak ah na ka thlenpiak cang. Ka mitthli ngeihnak puan cu na ka lakpiak i lunglawmhnak puan kha na ka pek. Cucaah dai tein ka um lai lo. Nangmah cu kan thangṭhat ko lai. Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si. A zungzal in kan thangṭhat lai. Cucaah dai tein ka um lai lo. Nangmah cu kan thangṭhat lai. Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si. A zungzal in kan thangṭhat lai. Pakhat te a bawmtu a van rel ka duhmi cu 65 David hla ṭhiamṭhiam si ko lai. Na ṭhatnak nih cang 11nak na ṭhatnak nih kum ṭha a vuiter. Na kalnak paoh ah rawl tampi um. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Saṭhil tlonnak hmun cu saṭhil run in an khat i tlangpang hna cu lawmhnak in an khat. Ramhnonak hmun cu tuu in an khat i nelrawn cu facang in an khat. Lunglawmhnak in an au i hla an sa. Bawipa nih Cathiang thluachuah kan pekpiak ko seh. Mah Baibal hi rel sawsawh ka ti hnga ma? Baibal hei relnak mah devotion hna cun ka rel pah lengmang nain tuchun bantuk in thawngṭha ngai in ka chim hi kaa theih tuk lo. Tutan in ka thinlung chuak ngaingaimi cu Pathian dawtnak vel a ngen tukmi ruangah hin dai tein um awk ka ṭha lo ti kha ka nunnak in a chuak. Psalms ṭialtu pa nih timi cu a sining vialte a ruah ṭhan tikah khan kei cu cu vialte a thluachuah ruangah cun dai tein um awk ka ṭha lo tiah a timi kha keimah ka nunnak he hin aa khat ngai tiah ka ruah. Cucaah tuchun ah a tlangpi bantukin i ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu kannih cu tuchun rami vialte nih kan thinlung kan sinak ah kannih cu dai tein um awk kan ṭha lo. Zeicahtiah Bawipa dawtnak cu kan chungkhar a ngen tuk timi te kha ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Khrih dawtnak hi na rel ahcun na rel cawk la lo. Tunai kan fale zong nih hla tampi in an sak i Psalm ṭialtu pa nih a chimmi Bible kan zoh tikah hin khuaruahhar a si. Kum thar chawng hrimhrim ah hin cun Psalm ṭialtu pa David nih a nunnak a langhtermi hi rel usih law khuaruahhar in kan nunnak lawmhnak a khat la tiah ka ruah. Tuchun nih amah lawng hlah ee kannih cio zong cu chung cun pei Bawipa nih lam a kan hruai cuahmah cu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na sining kha ṭha tein na chungkhar sining kha ruat law zeitluk in dah Pathian dawt ah a ngen ti cu rel lo num kho lo. Dai te um awk khi dawh ṭhat lo cu. Dai te um awk ṭha lo. Nunnak in zeitel in langh lo awk a ṭha lomi dirhmun a chuahtertu cu Khrih dawtnak lawnglawng a si. Na nunnak ah mei alh bantukin cawlcang lo in umter khotu cu Khrih dawtnak bak a si. Kal lo in umter kho lotu cu Pathian dawtnak a si i chim lo le phuan lo in umter khotu cu Pathian dawtnak bak a si. Tuchun kan fale nih an van sakmi hla ka duh tukmi cu donghnak te khan a bia kal um ning cu ka palh men lai nain ka cung i na ṭhatnak le na dawtnak na thluachuah hi fiang tein hngalh ko ahcun thangṭhat lo in kum kho lo ee ti cu a ṭha tuk. A bia umtu ning kha ka van relmi nak hmanh khan hlaphuahtu nih a phuah ning kha sullam nei deuh. Na ṭhatnak le na thluachuah hi ka cung i na tuahmi hi rel lo in um khawh si lo. Rel ahcun fiang te hngalh ahcun lawmh lo khawh si lo ee. Pathian thluachuah hi kan rel ahcun rel lawmh lo awk khi a ṭha hrimhrim lo. Kumkhat chung kan nunnak zoh tikah kan sualnak rel cawk lo a si ko nain zei ruangah dah hi tluk in Bawipa nih thluachuah a kan pek? Kan hlawh caah ma si? Zei ruang dah si ti hi ruat law hlawhnak cu pakhat hmanh um la ti ka ruat lo. A zaangfahnak le a dawtnak a ngenmi lawngte kha a si i cucu tu chun ni caan ah hin cu a thluachuah vialte kha ruah ṭhan in kan phi kan chuah khawh si ahcun dai te um awk kan ṭha ti ne lo hi te ti kha a si te la. Psalm ṭialtu pa nih a ṭial tikah hin pumpak lunglawmhnak ah a chuakmi si hi hi. Israel miphun hna a hruaimi hna nakin a chuakmi si lo. Amah nunnak i a khansami, a nunnak bak in a chuakmi lunglawmhnak kha hla in a sak. Tutan ka sermon hi zeitin dak si hnga khuaruahhar a simi cu ka vai tim ciammam zong khi si lo. Ka sermon ka va pehtlai seh ti hi ka va tuaktan zong si lo nain Christmas lai ni phung ka chim zong ah khan Mary nih a sakmi hla kha ka thinlung um tuk le ka nunnak ah sorry thawngṭha ka chimnak ah Mary kong cu cawnpiak cun ka chim pah tawn nain thawngṭha chim ngaingai in nu ka si ko nain Mary kong a chim tuk lomi ka si. Tutan khan ka nunnak ah ka thinlung um tuk le chim kho lo bantukin a ka fialtu um e Mary hla kong ka chim. Tutan zong ah hin kum thar ah cun zeimaw kum thar chung i thluachuah kan hmuhnak ding kum thar ah cun cuti na nun ah cun thluachuah nan hmu la ti bantuk lei kha ka thinlung um kho bak lo. Ka thinlung van chuakmi cu aw Bawipa ṭhatnak le dawtnak hi rel ko usih. David zong nih pei um khawh ti lo kha ziah um khawh awk kan si ve ti ṭung lo hi vialte thluachuah ti kha ka thinlung a chuak. Ka pehtlaihter chommi si loin ka nunnak a chuakmi a si caah tuzing ah hin cu David hla cu hrawmh kan duh vemi hna a si. Zei ruangah dah David nih hin hi ti rumro in a nunnak in lawmhnak a khah? Bawipa hi thangṭhat lo um khawh lo. Zei ruang dah Pathian he a nunnak dihlak in a rian a ṭuan le ai pumpek ti kan zoh tikah cun cu a dawtnak vialte a ruah tikah cun a um kho lo khi si ko. David kong cu nan theih ciomi si i David hi a ṭha peng ve lo cu. Ni kum kum thar a surak ti David sualnak kong ka rak chim. A ṭha peng ve hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw David cu Pathian a zaangfah peng ca dawh sual ngaihchihnak a neih cu. Pathian dawtnak a rel ṭhan tikah cu a sual tuk ve ko mi kha hi tluk a sual tukmi Bawipa nih a ngaihthiam ti kha a hngalh caah sual ngaihchihnak a neih i Pathian nih cohlan caah hi dirhmun a phak khawhnak a si. Le cu nun chung ah a nungmi David nih cun a sualnak le a chambaunak vialte kha lehrul cham loin Bawipa nih a khamhnak kha pakhat hnu pakhat a rel ṭhan tikah a donghnak a phi chuahmi cu cucaah cun kei cu dai tein um awk a ṭha lo. Ka nunnak dihlak in Bawipa cu ka thangṭhat lai. A zungzal a zungzal ka thangṭhat lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, na nunnak i na sining khi ruat hmanh. Pathian thluachuah sining khi ruat law dai te um awk cu na ṭha lai ti ka zum lo. Keimah zong ka ṭha hrimhrim lo. Dai te i zeihmanh i theihter lo bantuk te um awk ṭhalo dirhmun in dakaw Bawipa nih a thluachuah cu nan innchungkhar kan innchungkhar ah ruah bang a surter le ni bang a tlanter cu a mak tuk. Le cucaah cun zei ko ah dah David nih hin hitin a ti hnga ti kha Baibal tlawmpal van zoh hmanh usih. David siangpahrang pa hi ral in a luat. Ka ral hna kut chung in na ka khamh caah Bawipa nangmah cu kan thangṭhat lai. Salm 124 a timi cu Bawipa kanmah lei ah rak ṭang hlah law zei huah dah kan huah hnga? Israel mi nih khan Israel mi hna ka let tuah u kan ral nih khan kan ral nih a kan tuk ah khan Bawipa kha kanmah lei ṭang hlah seh law kan ral nih khan a kan dolh dih hna hnga. Kan ral chung in fahnak tuar a kan siang lotu Bawipa cu a min thangṭhat ko seh. Rap chiahtu pa rap rap chiahtu pa nih a luat rap chiahtu pa nih rap a chiah tikah vate a luat bantuk in kannih cu kan ral kut in kan luat. Kha ral nih an rak dumnak le ral kut in a luatnak cu tampi kan Baibal um le Khrihfa simi nih cun theih lo ṭhalo. Zeitluk dah ṭihnungmi chung in Pathian nih a khamh. Zeitluk in dah Pathian nih umpi ti kha a ruah tikah kha lio caan ah khan mu Pathian nih rak kan kilveng hlah seh law kan ral hna nih khan a rak kan dolh hnga kha ti. Minung sinak cun aa zuam ding kan tlak lo ti kha si. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak vel cu a ngan tuk caah rap chiahtu pa rap in a luatnak a va bantuk in kannih cu kan luat ee. Khuaruahhar ka si. A tuar tukmi vialte chung Pathian nih khamh tikah khan lawmhnak chim lo um kho lo. Calawng hlah zawt hna hmang ve David. Na, ka zawtnak vialte kha na ka damter. Kha ral chung in a luat lawng si loin zeitindah a ti Bawipa ka Pathian nangmah sinah bawmh kan hal i ka aunak ka au i na ka damter. Salm 103 ah khin fiang chinchin in kan hmuh. David nih hin hla a phuah tik a ropui tuk ka ti. Ka rel ah hin ka hmurka in ka chim kho lo. Zeicahtiah Khrih dawtnak a rel hin a tling tuk a fim zong fim tuk ka ti David hi. Zih hme hi tluk Pathian thluachuah a kan pek ko kan chim thiam hnga lo ka ti. Kan hruh pah bia ma si hnga ka ti. Paul le David hi cu a fim an fim tuk. A chim zong an thiam tuk. An tonmi khi maw a va ngen tuk hnga ti le kan tonmi cio si fawn ko. Ziah ral kut zong cun kan luat leng luang cio le pei ka hmun kan phak cu. Zawt fah ti cun David nak zaw deuh mi kan tam lo atu hi. Kan dam ṭhan cio ko ṭung. Kan nih hi kan pawngkam hotel nih kan damnak kong an thei maw? Kan zawtnak kong an thei maw? Daidep kan um kho. Nain David cu um kho lo, um kho lo. Bawipa, maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Zeitluk in dah zaangfahnak a neih kha philh hlah. Ka nunnak Bawipa cu a zungzal in thangṭhat ko ti kha si. Zeicahtiah zaangfahnak ka cungah a khat tuk ee. Cucaah cun ka van relmi zong khan a thiangmi Pathian nih a tuahmi kha philh hlah usih law lawm usih. A mak tuk. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak in a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak in thluachuah a ka pek. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A caan ah cun kannih cu zawt sawsawh hna khi thih ding kan rel lo le a fak tukmi cancer hna khi kan cung a tlun tik lawng ah thi ding phun kan ruah i fakpi thlacam ding kan ruah. Na nunnak hi kan ta a si lo ti tam tuk te kan ton cang. Thih hi duh tuk len zong thih khawh si lo cu. Nun duh tuk zong nun khawh si lo. Minung kan ruahnak ahcun atu lio kan mizaw pawl hna hi kum an chuak lai ti kan ruah ṭung lo ee. Nain Bawipa a ṭha tuk le an chuak ko cu. Asinain 2024 chung ah hin CBC USA ram chung lawnglawng ah minung 30, 37, 40 hrawng ngaihchiatnak kan tong i a tlangpi cun ruah lo pi i thimi lawng te. Ihnak tho kho lomi lawng te. Ahohmanh nih khin a thi la ti ruah lomi kha dakaw an thi thluahmah ko cu. Le cu cu a fiang tukmi cu nunnak cu kanmah kut cung um lo, Bawipa kut cung um si. Insurance ṭha kan neih ruang khin kan dam lo cu. Kan i ṭhekhir khawh tuk ruang khin kan dam lo. Bawipa zaangfah a ngenmi thawng lawng in kan dam si. Mah kha ai fiang tuk le maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i a ka damter. Kan sualnak ngaihthiam lo cun damter ding cu kan tlak hrimhrim lo. Kan sualnak bantuk lehrul cham ding ahcun damter ding kan um la lo. Nain a ṭhatnak le a dawtnak cu khuaruahhar a si caah thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak in thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭhan a khahter i cu caah mupi bantuk ka no i ka ṭhawng. Vawlei cungah hin phaisa in nunnak pek, nunnak peh khawh siselaw mirum a thimi an tlawm te lai. Sihmanhsehlaw nunnak cu cawk khawh si lo caah mirum rum hna an thi le insurance hna ṭha ṭhi nei lomi kan nih pawl ṭha ti zong i aa ṭhekkhiar lomi kan nih pawl tu hna hi Laimi hna kan chan a sau. Kan nu le kan pa hna kum 90 kum 100 tiang an nung. An chan chung vitamin ei lo hna dawkaw 90 100 tiang an nun khawh cu mak tuk. Minung tuak ning in cun nun awk an ṭha lo nain nunnak bawipa ta a si caah kan chan a sau kan Pathian min thangṭhat si ko seh. America kan um hna i vitamin ṭha ṭha kan ding. A phunphun in kan i zohkhenh ko nain nunnak cu bawipa ta a si caah a caan a za ti ahcun kan dawt cikcek mi hna kan u kan nau kan hawikom dawt hna nih a kan kaltak thluahmah mi hi kan ta a si lo caah a si. Kan ta si selaw kan tlaih hnga le kan cawk hnga le nunnak kha kan peh cio ko hnga nain kan ta si lo caah Bawipa khut chung kan um caah Bawipa nih a herh ning lam a kan hruai. David hi a rak a sualnak vialte kha bantukin Pathian duh lo in a nunnak vialte kha Pathian nih a ka zaangfah i a ka ngaihthiam caah hin ka nunnak dihlak in Bawipa cu ka lawmh ko lai. Atu lawng hlah e a zungzal a zungzal in ka thangṭhat lai. Salm 103 par riat hlei 18 tiang khin a rel cu ka rel ti lai lo nan ka uar ngai ngaimi cu Bawipa cu ti mawhchiat chih lengmang kha a hmang lo i a thin zong hung zungzal in a um lo. Hmuh awk kan i tlak ning in dan a kan tet lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka van i relmi ka van i thimmi ah khan zeitindah um ti cun Bawipa cu a thinhun a tawi te ka duh tuk ah. Sihmanhsehlaw a ṭhatnak le a dawtnak nih cun chan vialte a ngu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ai fiang tuk. Pathian a thinhun a hmang cu. Na nih cu minung bantuk si a tawi te ti. A zungzal zong a thinhung lo ti. Zal pathum ah van langhter ṭhanmi cu mawhchiat lengmang kha a hmang lo i thinhung zungzal zong in a um lo. Ti. Kan sualnak le ṭhatlonak kan tuah ning zong in lehrul a kan cham lo. A thin khi hung peng sila kan thlacam khi ngai duh hlah sila zei huah dah kan huah hnga? Mawhchiat chih lengmang khi hmang tuah sila Bawipa kan neih ngam ti hnga maw? Neih ngam nai sai hlah. A ṭha tuk lai Bawipa he kan cung a thin hung ti kan theih pah ko bu tin kan kal kan hei ngamh tuk rih hlah. Minung cu si usir kan ngamh ti hnga lo. Nu le pa hmanh caan ahcun fale nih a kan ngamh lomi nu le pa kan tampi. Val zong nupi le nih ngamh lomi val kan tampi cu. Nupi le zong vale nih chawnh ngam huaha lomi kan tampi cu. Zeicaah kan thin hun kha a sau tuk. Mawhchiat chih lengmang kha kan hman caah ka chawnh ṭhan ahcun amah ning sala. Khatlei kan chim si a zia chuak ṭhan sual la. A thin hang ṭhan sual la le um ko ne seh. Amah tein chia ko rih ning ti dingmi chungkhar tampi kan um. Asinain Bawipa kan Pathian cu cu bantuk a si lo. A thin hun a tawi te. Asinain a dawtnak le vel cu chen chung tiang a ngu. A mak kho tuk. Catluk ṭhat ca. Mawhchiat chih lengmang kha a hmang lo. Ti kan sualnak bantuk lehrul a kan cham lo. Van cu vawlei nakin a san deuh ngaingai bantuk a dawtnak cu amah ṭihmi caah cun ngen ve. Nichuah le nitlak an hlat bantuk in kan sualnak cu hlatpi ah amah dawt a kan chiahpiak. Dawtmi nu le pa u le nau hna, a sining vialte a ruah ṭhan tik khin dawkaw a ral hna kut chung le a khamh, a zawtnak vialte in le a damter. A ti rihmi cu mithi khuanak a kirter ca Bawipa nih min thangṭhat si ko seh. Tuchun a ṭhumi nih hin kannih cu thi lai deng bantuk, thi deng bantuk cun kan um lo caah tiah kan ruah men lai nain thihnak chung vui dah na luat ka luat ti kha rel law na hngalh ko lai. A cheu cu thih zawtnak hna fak tuk ton lo in Pathian dawtnak kan thei kho lo. Harnak hna fak tuk ton lo kan thei kho lo. Sifah cikcek hnan Pathian dawtnak kan thei. Zawt i thi ding hna kan van kuah hnu hin bochan ding kan nei ti lo Pathian dawtnak kan thei. David nih timi cu mithi khua na ka kirter ṭhan. Kha hna sin khan kai tel ve ko nan dakaw na ka kirter cu lawmh lo awk a ṭha lo ee. Tuchun ah hin dawtmi nu le pa u le nau hna. Vui zei dah thihnak fak pin na luat ti cu nangmah na theih bak la. A cheu cu rel awk theih lo pi zong kan um men la Pathian ṭha tuk la. Thihnak fak pin a luatmi pa hmanh nih hi tluk in a chim khawh cun ziah thihnak thih zong neih deng i rak um bal lo rak zawt huaha bal lo chinchin ahcun amah nakin chim kho deuh ding kan si lo maw? A thi deng mi pa hmanh nih cun pei a luatter ca cu ai lawmh tuk cu. Thih deng cu chim hlah, zawt cu chim hlah, zawt zong zawt huaha bal lo. America kan umnak cheu kum 20 reng lo 30 deng kan um, kum 10 kum 15 kan um i sazung it bal lo mi kan um ko la tu han. Kan thu hrim hrim lai ka chung. Sazung ah ki it bal lo, sekhan ka phan bal lo timi nan tampi la. Ka nu ca pa cung nu hna a mak tuk ka timi cu kum 70 chungah sekhan a phak hi nai ti lawng bak si ka khuaruahhar tuk. Bawipa ṭhatnak le dawtnak a ngen ning khuaruahhar bak si. Zia a thi dengmi hmanh nih na lawmh tuk ahcun a dam ṭhanmi hmanh nih na lawmh tuk ahcun a zaw bal lomi chinchin sizung phan bal lomi ti chinchin cun kan nunnak ah hin dai tein um awk ṭha hnga maw? Dai tein um awk ṭha hnga maw? Bawipa na ṭha tuk e tiin a zungzal in kan umnak kip ah amah thangṭhatnak chim phuan ding hi kan rian ngan bik a si ko. Cu tluk i a ṭhami Bawipa cu kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lehrul a kan cham lo tu, kan cungah thinhun ding a tam tuk ko na a thin ai sum tu. Israel mi hna sin i a rak chimmi thawngṭha ka chimmi A thinhunnak kha ai sum hramhram i dan a tat hna lo. Israel mi cungah kha a thin rak hung tuk ve cu Pathian kha. Nain a thinhunnak kha ai sum ti hmanh si lo. Ai sum hramhram i a ngaihthiam hna. Tuchun a ṭhumi vialte kannih zong hi Bawipa kan cung a thinhun lo cu sala ti ka zum lo. A thinhung tuk ve ko lai na a ṭhat tuk caah a dawtnak a vel ngan tuk caah a thinhunnak ai sum. A thin a hun tuk sual zongah tawi te lawng a thinhung i mawhchiat lo tin a kan chiah. Ra ko hna seh, ra ko hna seh. Ka thangṭhat ko hna seh, an duhmi vialte ka hal ko hna seh ti kha a duh tuk caah ṭih awk um lo tein naihniam tein kan pehtlaih khawh nakhnga ding caah mawhchiat lo tein a kan ualkham pengtu cu kan Pathian si, kan Pathian si. Hi nun hi minung nih neih khawh dingmi a si lo. Zei bantuk hmanh in cawn zongah cawn awk ṭha lomi nun a neitu kan Pathian dawtnak kha tuchun ni caan a lakka in chia hrim hlah usih. A van ti rihmi ka uar ngaimi cu zan ah mitthli tlaknak um hmanh sehlaw zinglei ahcun lawmhnak a ra ṭhan ko lai. Maw Bawipa, ka bia cu ka theihpiak law ka zaangfah tuah. Bawipa, ka bawm tuah. Ka ngaihchiatnak cu lawmhnak ah na ka thlenpiak cang. Ka mitthli ngaihnak puan cu na ka lakpiak i lawmhnak puan kha na ka pe. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭahnak hla a ngen pathum 22 ah khin Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zing fatin in an thar chin lengmang. Zumh awk tlak a sinak cu a lianngan hringhran. A mak tuk. Vawlei cung a si caah dawtmi nu le pa unau hna ruah lo piin kan innchungkhar ngaihchiatnak um. 24 chungah um lo zong 23 hna ngaihchiatnak pumsa ṭhennak kan tong. Hika hmun si lo zongah kan dawtmi kan u kan nau hna Lairam ah Kawlram ah ralkut hna an liam. Zawtnak phunzakip hna an liam. Sungzatlaknak fakpi hna kan tong ko nain Bawipa cu a ṭha tuk le cu kan ngaihchiatnak vialte zong cu lunglawmhnak ah a kan thlenpiak caah hi dirhmun kan dir khawhnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha kan tuar lio ah khan Bawipa nih kan nunnak ah rian ṭuan hlah selaw kan tuar kho la maw? Kan tuar kho lo. Kan dawtmi kan nu le kan pa nih kan u kan nau nih a kan ṭhen lio caan ah khan Khrih nih kan dirpi hlah sehlaw kan hnem hlah sehlaw cu kan ngaihchiatnak vialte kha Bawipa nih lunglawmhnak lei ah kan serpiak hlah sehlaw kan tuar khawh ṭung lai lo ee. Cucaah nuk ai fiang tuk le Bawipa nang cu na ṭha tuk le ka ngaihchiatnak vialte zong hi dakaw na lak dih cu. Ka mitthli puan zong na lak dih i lunglawmhnak ah na ka thlenpiak cang. David siangpahrang pa kha ka chim cang a tonmi thil a tam tuk. Sihmanhsehlaw teinak a pe ṭhan zungzaltu kan Pathian si caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk nangmah le keimah zong kan rak ton tuk ve kha aw. Kan ton tuk ve kha. Bawipa nih ṭhawnnak rak kan pe hlah sehlaw kan tei kho hnga maw? Kan tei kho lo. Hika lawng hlah Laitlang kan um lio zongah sifahnak phunzakip kan tong. Thi lo nganak ngaihchiatnak hringtu nu le pa hna nih a kan ṭhen. Kan dawtmi kan unau hna nih a kan ṭhen. Bawipa nih kan umpi hlah seh kan tuar kho hnga maw? Ziah zum lo tu simi hna cu kha chung an pil an pil le pei a donghnak bik zongah Khrih dawtnak thei loin an nunnak a liam ko kha. Sihmanhsehlaw kannih zumtu cu Bawipa a ṭha tukmi Pathian kan neih caah a zungzal in a zungzal in a kan hnemh i vawlei ah a fak tukmi ngaihchiatnak thihlohnak kan ton zongah cu chungin a kan chuah ṭhantu kan Pathian si caah kan Pathian thangṭhat ko hna usih. A caan ahcun keimah zong nih ka ruahmi cu zeitin hme an tuar khawh lai tiah ka ruahmi zeitin hme kan tuar khawh lai tiah ka ruah caan hin Bawipa nih khuaruahhar rian ṭuan le a van mithiang hna a kan thlahpiak le bawmtu ṭhaṭha a kan pek le ei awk din awk kan neih lo caan zongah Bawipa nih van in ruah surter le kum ṭha a vuiter caah kum kan chuak si. Kan zawtfah lio caan zongah cu ṭhimṭhiam sibawi ṭha ṭha a kan thlahpiak. Ngaihchiat mitthli tla kan um lio i hnemtu ṭha kan neih lo tik zongah Bawipa nih khan kan pawngkam in innpa chakthlang hna a hman hna. Kan Khrihfabu hawi dawt hna a hman hna le cu kan ngaihchiatnak mitthli vialte kha lunglawmhnak a thlen ṭhan caah zeitin hme an tuar khawh la tiah pawngkam nih a kan ruah lio caan ah kanmah zong nih zeitin hme khua an sak lai ti kan ruah lio caan ah Khrih dawtnak a ngen tukmi thawng in kum kan chuak cio hi aw kum kan chuak cio kan kum vui ṭha cio hi Aute chungkhar paoh kan kum vui ṭha dih. Salm 65 ah 11 a van timi cu Bawipa thawng in kan kum vui a ṭha ti kha a langhter. Na ṭhatnak nih kum ṭha a vuiter. Na kalnak paoh ah rawl tampi a um. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian umnak paoh ahcun kum vui eh dawtmi nu le pa unau hna. Pathian aa telnak paoh ahcun a phi chuak a ṭha. A tanglei van timi cu saṭhil tlonnak hmun hna kha saṭhil in a khahter dakaw. Tlang cung a lawmnak in an khat. Ram hnonnak hmun cu tu in an khat i lunglawmhnak in an au. Khuaruahhar a si. Thluachuah rel cawk lo rel cawk lo kha David siangpahrang pa nih a ton i a chim bantuk in kannih zong rel cawk lo Bawipa nih a kan pek ko lai ti ka zumh. Ahote chungkhar hmanh hi dai tein um awk kan ṭha lai ti ka zum lo. A thluachuah fakpi kan rel si ahcun Khrih dawtnak hi biatak tein kan ruah si ahcun dai tein um awk kan ṭha lo. Cu dai te kan um lonak dingah zeidah a biapi tuk ti ahcun Pathian dawtnak rel peng ṭhan hau. Atu na sining lawng in ruat hlah. A luancia chung vialte na chen chung nangmah sining kha ruat ve. Pathian ṭhatnak kha ruat ve. Vui tampi kan tlawlh tawnmi cu kanmah sining kan ruat lo. Pathian dawtnak lawng kan ruat tikah khan ziah hme annih chung vial dawt tuk hna le kannih chung vial a kan daw lo. Annih chung zong thla an cam sasai lo nain thluachuah tampi an hmu. Kannih chung kan cam tuk nain kan hmu lo ti kha kan thinlung um peng. Zeicaah Khrih dawtnak lawng kan ruah i kanmah sining kan ruah lo caah a si. Ṭha tein dawtmi nu le pa u nau hna, na sining ruat ṭhan ve law aw Bawipa hmai hin na ning zak tuk lai. Nai lawmh tuk nak na ṭap la aw. Tuan deuh zong ka chim cangmi cu Mary cu ai tlak tuk le ko Bawipa nih thim cu. Sinain kannih cu kan tlak lo tuk nan dawh Bawipa nih a kan zaangfah cu tiah ka chim. Bawipa thluachuah cu mi vialte ca a si caah hin a thluachuah lawng na ruah a si ahcun na lung a dongh caan tampi um la. Na duhmi na hmu kho nai sai thlu lo cu, ka hmu nai sai thlu kho lo cu. Fanu fapa kong zong duh tling kho thlu lo cu. Ngandamnak zong duh tling thlu kho lo cu. Chawlva kong zong duh tling thlu kho lo cu. Nan na sining zoh law a tling tuk ee na ti la. Bawipa na ṭha tuk ee na ti la. Ziah hme kan thangṭhat khawh ṭung lo hi vialte thluachuah na ka pek. Ziah hme mi cung zong ṭhatnak ka tuahmi a um ṭung lo hi vialte ka cungah na ṭhat. A pek zong kan pek khawh ṭung lo hme hi vialte na ka pek. Nangmah thangṭhatnak zarh khat vui khat hmanh kal ka harh tuk nain hi vialte kal um kho ding thluachuah na ka pek na ti la le na khuaruah har la. Cucaah cun dakaw tuzing hla kan sak bantukin Bawipa ka cung i na ṭhatnak le na dawtnak hi ruah ahcun thangṭhat lo awk a ṭha lo, thangṭhat lo in um kho lo in ka um ee tinak a si. Salm ṭialtu pa nih khan Pathian dawtnak lawng a ruah a si lo, amah santlaih lonak ai hmu tuk kha aw. Kan sualnak, kan chambaunak kan hmuh si ahcun Pathian thangṭhat lo khawh si lo cu. A ṭha tuk in nai ruah si ahcun ka za ve ko. Annih zong thluachuah pek hna caah an nung i ka nung ve ti na ruah si ahcun nai lawmh ning a hme tuk lai. Nan keimah hi kai tlak lo tuk nain hawi bantuk zong in kai pumpe kho lo, hawi bantuk zong in Bawipa ca ṭhathnemnak ka nei lo nain a dawtnak a vel ngan tuk caah kum ka vui kho. Kan chungkhar tein kum kan chuak. Bawipa zaangfahnak tlau lo tein Bawipa thawng an 2024 kan phan ti kha na ruah a si cun na thangṭhat ko la. Asinain na sining na ruah ve lo ahcun hoi hngar ding tampi vawlei um ve hi. Mi nih an tuahmi kan tuah khawh lomi cungah hoi hngar ding tampi um ve. Fanu fapa kong ah thluachuah kan hmuh lonak kong ah hoi hngar ding tampi um ve la. Ngandamnak kong ah kan dam lonak kong ah hoi hngar ding tampi um ve ko lai nain ṭha tein nangmah sining na hmuh si ahcun Bawipa na ṭha tuk ee, na ṭha tuk ee. Kei cu na ṭhat tuk caah hin dai tein um awk ka ṭha lo ti kha na rel khawh thluah lai. Keimah ka nunnak zong a donghnak te van chim ka duhmi cu a caan ahcun vawleicung a si caah rianṭuannak ah lungretheih caan tampi um. Ngandamnak kong ah dam pah lo in khual kan tlawn caan hna um. Asinain khuaruahhar in ka nunnak ah Bawipa nih a kumpi ti ka fiannak hi zeidah a si ti ahcun khual ka tlawn lai ah a caan ahcun Damlo bantuk cumpi tlangrai bantuk hna in ka um nain amah tuk ka timi cu airport ka va kal i ka kalnak khua ka phak ahhin ka dam tuk zungzal. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah hi ka nunnak lamthluan ah kum hra reng lo si cang. 2013 in Pathian zaangfah an khual ka tlawng i hi chung vialte zeitin hei khika khua khin ka va ṭhut dir lai ti ka ruah caan ah lam a ka hruai zungzaltu mithmuh kuttong in Bawipa nih a kumpinak kha ka hmuh tikah ka van chuah i airport i a ka dongtu an phanh hlan in ka thinlung a chuak pengmi cu Bawipa hi tluk in thluachuahnak ka pek caah hi nak in a ngen deuhmi na rian hi zeidah ka ṭuan la ti kha a ra peng si. Dai tein um awk ṭhalo a ka tuah ve tu cu damnak a rak ka petu Bawipa thawng a si. Ṭhawnnak a ka petu Bawipa thawng kha a si. Cu a thluachuah vialte rel ṭhan tikah cun hawi nih an huam lo zong kei cu kal hau ko. Hawi nih an chim duh lo zong chim hau ko ti kha ka nunnak a rami cu a si. Hawi nih an pek duh lo zong pek a hau ko. An huam lo zongah ka tuah hau ko timi nun lam a ka hruaitu cu a dawtnak le a vel a si. Kai tlak lo tuk nain hi vialte thluachuah a ka pek i keimah lawng hlah ka chungkhar zong Bawipa nih a kan zaangfah i kan dihlak tein kum kan chuak kum ṭha a kan vuiter ve. Kan innchungkhar ah ei awk din awk Bawipa nih a za a kan pek. Hi puan fan ei Bawipa nih a za a kan pek i Bawipa dawtnak thawngin 24 kan phanh tikah hin kannih chung zong dai tein um awk kan ṭha lo. Keimah pumpak hrimhrim dai tein um awk ka ṭha lo. Cu ve bantuk in dawtmi nulepa unau hna, Bawipa dawtnak rel ṭhan hna usih law dai tein um awk ṭhalo an tuahtu hna Khrih dawtnak ruat ṭhan hna usih. Kan nunnak ah a luan ciami kan nunnak vialte chungah na sining ṭha tein ruat law midang nak hmanh nangmah nih nang hngalh deuh ko lai. Naa hngalh khawh rih lo ahcun fakpin thla cam. Nai hngalh khawh tikah cun tuchun nai lawmhmi nakin a ngan deuhmi lawmhnak na cung um te ko lai. A donghnak bik ah sawm kan duhmi hna cu tuchun hi a sunglawi tukmi kum thar ni kan phak tikah hin kan ṭhat ruang le kan tlamtlin ruang a si lo. Khrih dawtnak a ngan tukmi a vel ruang a si caah kan Pathian cu thangṭhat hna u sih law kan chung tling tein Bawipa thluachuah kan pek caah nunnak damnak na kan pek caah kannih chungkhar zong kum ṭha kan vui ve caah tiin Bawipa cu lawm ko hna usih. 2023 chungah Bawipa nih khuaruahhar tuk in kan nunnak lam a kan hruai caah dai tein um awk kan ṭhat ti lo caah hin 24 ahcun khuaruahhar in Bawipa a thangṭhattu le a lawmtu si ve ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Kum thar lawmhnak thluachuah nan dihlak cungah um ko seh.